belle Hippolyta, l'heure de notre union approche. 4 jours de bonheur vont célébrer une lune nouvelle. Allez! Ah, mais comme elle me paraît lente à agoniser, cette vieille lune. Elle fait s'étirer mes désirs comme une belle mère ou une veuve fait se dessécher la bourse d'un jeune homme. 4 jours seront vite avalés par la nuit. 4 nuits verront vite filer le temps en rêve. Et alors la lune, comme un arc d'argent, à nouveau tendu dans le ciel, contemplera la nuit de nos ébats festifs. Oh! Il me tarde de recevoir cette ondée de bonheur, ruisselante épée jaillit de ta source pour fendre mon attente. Puissent ces 4 nuits représenter les 4 points cardinaux de notre amour, et que nos mains, égarées de bonheur, finissent par s'y cramponner pour la vie. Va, Philostrate, excite la jeunesse d'Athènes à des divertissements. Réveille l'esprit vif et créatif de la joie. Je veux que tu me trouves une troupe de théâtre. Ma famille et moi souhaitons un spectacle grandiose pour illuminer la vie. Bien, monsieur le duc, j'ai ce qu'il vous faut. Point besoin de courir la campagne. En effet, dans mon jeune âge, il a pu m'arriver, mon bon monsieur, ma bonne dame, de me hisser sur une scène pour y donner, tant bien que mal, quelque chose qu'on pourrait, non certes sans grande indulgence, nimber du nom de comédie. Voyez plutôt. Ô rage, ô désespoir, ô vieille gastronomie, ne jetons ton vécu que pour cette infamie, et de suis-je blanchi dans les travaux guerriers, que pour voir en un jour détruire tant de lauriers. Mon bien-aimé, vous serait-il possible de nous dispenser de cette lente agonie? Si les mots sont charmants et venus d'un bel auteur, la bouche du conteur est si mal accordée que la musique en est grinçante comme la porte d'un faussaire. Sans l'ombre d'une hésitation. Philostrate! Quels mots exactement te sont impénétrables? Divertissement, esprit vif et créatif de la joie, comédie pour illuminer la nuit. Cesse tes élucubrations et trouve-moi une troupe de théâtre. Scrogné. Vous ne savez pas ce que vous ratez. Mais puisque tel est votre désir, je sais une troupe de théâtre qui se fera un plaisir d'égayer vos noces. Ce sera une régalade, si vous voulez mon avis. Et je réponds de leur talent d'artiste. Catastrophe. Ils sont mauvais et bêtes à manger du foin. Misère de misère, dans quel pétrin me voilà vendu? Hippolyta, je t'ai séduite avec mon épée, et j'ai conquis ton amour par la violence. Mais je veux t'épouser par une autre voie, avec éclat, au milieu de la liesse et des réjouissances. Oui! Thésée, il est vrai que j'ai hurlé sous ta tempête, mais c'est sous les alizés désormais que je veux te murmurer mon amour jusqu'à l'horizon. La liesse et les réjouissances que tu me promets ne sont rien comparé aux tourbillons furieux qui m'attendent après notre agnan. Heureux soit Thésée, notre célèbre duc. Merci, mon cher Égée. Que puis-je faire pour toi? J'ai plein de ressentiments. Je viens ici me plaindre
de mon enfant, de ma fille Hermia. Mon noble seigneur, cet homme... Non! Cet homme a mon consentement pour l'épouser. Et cet autre, mon gracieux duc, a ensorcelé le cœur de mon enfant. Toi, oui, toi, Lysandre, tu as capturé son imagination, fallacieusement séduite, avec des bracelets de cheveux, des bagues, babioles, bibelots, fanfreluches, trucs-muches, fleurettes, des bonbons. Messager de grand pouvoir sur une jeunesse dépourvue de la cuirasse de l'expérience. Et donc, mon gracieux duc, aïe, s'il arrive qu'elle ne veuille pas, ici même, devant votre grâce, consentir à se marier avec Démétrius, je réclame l'ancien privilège d'Athènes. Étant donné qu'elle m'appartient, je peux disposer d'elle. Elle ira soit ce gentilhomme, soit la mort, en application de notre loi qui prévoit en cette faire une exécution immédiate. Qu'en pensez-vous, Hermia? Réfléchissez avec soin, belle jeune fille. Pour vous, votre père doit être comme un dieu. Dieu. Celui qui a pétri votre beauté, bien sûr. Celui pour qui vous n'êtes rien. Rien. D'autre qu'une forme de cire, où il a imprimé sa marque, dont il a le pouvoir de sauvegarder l'image, ou de la défigurer. Défigurer. Démétrius est un digne gentilhomme. Lysandre aussi. Mais puisque la voix de votre père lui fait défaut... Défaut. L'autre doit être considéré comme plus digne. Digne. Je voudrais que mon père voie avec mes yeux. Ce serait plutôt à vos yeux de voir avec son jugement. Jugement. Ah! Je supplie votre grâce de pouvoir être informé de ce qui peut m'advenir de pire, si en ce cas précis, je refuse d'épouser Démétrius. Ou bien d'être mis à mort, ou bien d'être banni à tout jamais de la société des hommes. Non, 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 non. Et donc, chère Hermia, il faut te demander, dans le cas où tu ne te soumettrais pas au choix de ton père, si tu pourras supporter la vie d'une nonne, être enfermée à perpétuité dans l'enclos obscur d'un voile, vivre en religieuse pucelle jusqu'à la fin de tes jours, en chantant des psaumes sans saveur, à la lune stérile et frigide. 3 fois bénies celles qui donnent tasser leur sens pour se lancer dans un tel pèlerinage virginal. Mais sur la terre, plus heureux est la rose qui exhale son parfum que celle qui, se fanant sur la ronce vierge, grandit, vit et meurt dans une sainte solitude. Ainsi, je grandirai, je vivrai, je mourrai, mon Seigneur, avant de me résoudre à céder ma qualité de vierge à son pouvoir. Prends le temps de réfléchir, et à la prochaine lune, le jour où sera scellé entre mon amour et moi-même un contrat éternel de vie commune. Ce jour-là, tu auras le choix entre mourir, épouser Démétrius comme ton père le désire, ou bien, enfin, sur l'autel de Diane, à faire vœu pour la vie d'isolement et de frustration. Laissez-vous convaincre, douce Hermia. Et toi, Lysandre, abandonne tes prétentions bancales devant un droit évident. Tu as l'amour de son père, Démétrius. Laisse-moi celui d'Hermia et épouse-le. Méprisant, Lysandre. C'est vrai, il a mon amour et tout ce qui est à moi. Mon amour lui en fera don. Il est à moi. Et tous mes droits sur elle, je les transfère sur Démétrius. Démétrius! Mon amour est plus fort que le sien. Et ce qui vaut bien plus, je suis aimé de la magnifique Hermia. Belle Hermia! Fais un effort sur toi-même afin d'accorder tes sentiments aux sentiments de ton père. Viens, mon époux.
Quelque chose ne va pas, mon amour? Non, ça va. Merci. Mais en entendant cette femme, je loue les dieux de n'avoir jamais connu les déchirements d'un amour repoussé. Et en t'entendant prendre le parti d'Égée, sous couvert d'une loi ancestrale, je ressens pour la première fois une fêlure à notre amour. De quoi parles-tu, mon aimé? Ce n'est pas moi qui parle, mon bel étalon. Ce sont mes ancêtres qui grondent en moi. Toutes ces femmes, libres et braves, qui ont toujours chevauché leur vie, sans jamais permettre à aucun homme de leur imposer leurs sentiments, ni de dresser leur amour, comme on dresse une lionne à ramper sous le fouet du chapiteau. Laissez-moi vous dire toutes les qualités de ce solide gaillard, mon seigneur bien-aimé. Alors, pour commencer, je vous rappelle qu'il est une prison, membre de la famille d'Athènes. Eh bien quoi, mon amour? Pourquoi tes joues sont-elles si pâles? Par quel miracle les roses y fanent-elles à cette allure? Probablement le manque de pluie que je pourrais bien leur déverser en abondance de mes yeux pleins d'orage. Hélas, dans tout ce que j'ai toujours pu lire, le fleuve de l'amour vrai n'a jamais eu un cours tranquille. Oh, enfer! Choisir l'amour par les yeux d'un autre! Si donc les vrais amants ont toujours été persécutés, enseignons la patience à notre épreuve. Hermia, écoute-moi, j'ai une tante. Sa maison est à 7 lieues d'Athènes et elle me considère comme son fils unique. Dans ce lieu, je pourrais t'épouser. Et là-bas, l'impitoyable loi d'Athènes ne pourra pas nous atteindre. Et donc, si tu m'aimes, demain, à la nuit tombée, évade-toi de la maison de ton père et file dans le bois à 1 lieue en dehors de la ville. Je t'y attendrai. Lysandre, mon amour, je te le jure, par l'arc le mieux bandé de Cupidon, je te rejoindrai. Voici venir Helena. Dieu protège la belle Helena. Où allez-vous? Vous m'appelez belle? Retire-moi ce belle. Démétrius aime ta beauté. Tes yeux sont des étoiles polaires. Et le doux chant de ta langue est plus harmonieux que l'alouette à l'oreille du berger quand les blés sont en herbe. Oh, apprends-moi comment tu regardes et avec quel art tu règles la cadence du cœur de Démétrius. Je fronce les sourcils et pourtant il persiste à m'aimer. Oh, si tes grimaces pouvaient enseigner un tel charme à mes sourires. Je lui envoie des sortilèges et il me renvoie de l'amour. Oh, si mes supplications pouvaient exciter un tel élan d'affection. Plus je le hais, plus il s'accroche. Plus je l'aime, plus il me hait. Helena, sa démence n'est pas de ma faute. Juste la faute de ta beauté. Si cela pouvait être de la mienne. Reprends courage. Il n'aura plus l'occasion de voir mon visage. Lysandre et moi, nous allons partir. Demain soir, par la porte d'Athènes, nous allons nous évader. Adieu, tendre compagne de mes jeux, et prie pour nous que la bonne étoile te donne ton Démétrius. C'est fou, comme certains peuvent être plus heureux que d'autres. Démétrius divague en pensant à Hermia, et moi, je divague en pensant à Démétrius. L'amour ne voit pas avec les yeux, mais avec l'esprit. Et l'esprit de l'amour n'a pas un grain d'intelligence. Je vais aller prévenir Démétrius de la fuite de la belle Hermia. Et si, pour cette révélation, j'ai le droit à un sourire, ce sera de sa part bien cher payé. Messieurs, je compte sur vous. Ne me faites pas rougir. L'heure est grave.
grave. Le comte et la future mariée attendent un spectacle d'une intelligence et d'une poésie rare. Il est de votre responsabilité, que dis-je de votre responsabilité? Il est de votre devoir de nous concocter un événement hors du commun pour couronner ce moment solennel et festif. Chef, oui, chef! Toute la compagnie est au complet. 1, 2, 3, 4. Catastrophe. Toute la compagnie est au complet. Voici l'enrôlure du nom de chaque homme qui a été jugé capable sur toute la ville d'Athènes de jouer dans notre intermède devant le duc la nuit du jour de son mariage et la duchesse. D'abord, bon pet points. Pete Queens! Dès ce que la pièce traite. Après quoi, appelez le nom des artistes. Comme ça, vous irez bite dans le pull, pique dans le bulle, pile dans le but. Dame, notre pièce est la clé lamentable comédie et clé cruelle mort de Pyram et Thisbé. Pyram et Thisbé? Oui, Pyram, Thisbé. Pyram et Thisbé. Maintenant, bon pet, appelez vos acteurs d'après l'enrôlure. Messieurs, espacez-vous. Phil Pelate. To be or not to be. Et moi, je dis. Vous, Bill, Boule, Boule et Bill, Phil, vous êtes mis en Pyram, un amoureux qui se tue, lui-même très galant par amour. Pourquoi? Mais c'est pour de faux. Faudra de la larme en abondance pour une exécution véritable de la chose. Et si je pleure, la seule pleure. N'empêche quand même que j'ai un grand fait pour tyran. Je pourrais jouer un Hercule rare ou un rôle-bœuf à faire péter. Que l'oracule, c'est moi, Hercule. Abalez pas de gaffe à vos pieds, bande de savates, fils de strampiers, et guerre aux mordures, car j'ai la dent dure. Je rouge, mouline et j'étouffe. Le premier qui couine, je le bouffe. Garez-vous, poule d'anémacule. Laissez passer le bel Hercule. Flûte. Présent, Pet Queen. Flûte. Vous devez prendre Thisbé sur vous. C'est quel genre, Thisbé? Un chevalier errant? Dame, c'est la dame que Pyramide doit aimer. Ah bah non, me mettez pas à jouer une femme. Je pique. Pas grave, vous aurez une perruque. Et vous parlerez pointu comme la dame. Ah, s'il y a une perruque, je joue aussi Thisbé. Non, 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 vous devez jouer Pyram. Et vous, flûte, Thisbé. Bon, poursuivez. Oui, poursuivez. Et puis enfin, il y a le lion. Vous l'avez là? Quoi donc? Le texte du lion. Il faut rugir. Il faut rugir. Alors je joue aussi le lion. Aouh! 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 La duchesse rugira de plaisir. Et si vous le ferez trop terriblement, vous espérez les dames, et ça suffira à nous faire pendre tous. On va tous mourir. Ah mais dis donc! Mais c'est bon ça! Oh tu le tiens là, le lion! On le garde! Non, j'ai peur du lion. Non mais ça va pas bien? Vous allez culbuter les dames d'effroi. Tandis que moi, je vous aggrave pas si bien ma voix. Je vous rugirai comme si ce sera un rossignol. Vous ne pouvez pas jouer d'autre rôle que Pyram,
car Pyrame est un homme gracieux de figure, beau comme un jour d'été, le plus bel homme qu'on puisse voir marcher, bien gentil, bien aimable, il est bien Pyrame. Il est bien, Pyrame. Il est même très bien, Pyrame. Mais je pourrais jouer, Pyrame. Non, il est très bien, Pyrame. Pyrame, c'est vous. Bon, je vais l'entreprendre. Je vous l'exécuterai. Soit en barbe couleur paille, soit en barbe fauve orangé, soit en barbe couleur face d'écu français, jaune pire. Il y a des Français sans poils sur l'écu. Alors, tu joueras cul nu? Bon, messieurs, voilà vos rôles. Et j'ordonne, j'exige, je désire que vous les sachiez pour demain soir. Ils nous répéteront au bois du palais, au clair de la lune. Au doux, au murmure, ouais. Et on répétera le plus obscéniquement et le plus bravement du monde. Prenez la peine. Soyez parfaits. Adieu. Que l'on racule, je suis le plus beau des Hercules. Misère, c'est la fin des haricots. Regrettable rencontre au clair de lune. Hystérique Titania. Comment ça, phallocrato péri? Les filles! Venez. Reste ici, inconsciente femelle. Ne suis-je pas ton seigneur et maître? En ce cas, je devrais être ta dame et ta maîtresse. Et pourquoi es-tu là, revenu des plus lointains confins des Indes? Si ce n'est, bien sûr, parce que ta maîtresse en bottine doit épouser Thésée. Comment peux-tu ainsi, pour ta honte, Titania, salir mon crédit auprès d'Hippolyta, sachant que je sais ton amour pour Thésée? Et voilà les délires fantasmés par la jalousie. Pas une fois, depuis le printemps de la mi-été, nous ne nous sommes croisés sans que par tes bourrasques, tu n'aies bouleversé nos jeux. Et alors, les vents, épuisés de nous jouer en vain de la flûte, ont aspiré de l'océan, comme par vengeance, des brouillards putrides qui, tombant sur la terre, ont rendu chaque misérable rivière si fière d'elles qu'elles ont toutes débordé de leur lit. La lune, qui gouverne les flux, pâle dans sa colère, noie toute l'atmosphère, faisant proliférer les ruines et le rhumatisme. Les gelées blanches s'abattent sur les boutons fleuris des roses pourpres. Le printemps, l'été, l'automne et l'hiver troquent leurs costumes habituels. Et le monde, hébété d'épouvante devant cette confusion, ne sait plus qui est qui. Et tout cet engendrement de malheur est né de nos disputes. Nous en sommes les parents et le point d'origine. Alors tu peux tout arranger. Ça ne dépend que de toi. Oh, pourquoi ma Tétinia devrait-elle contrarier son gros biberon? Je ne fais que demander un petit garçon volé.
pour être mon page d'honneur. Tu peux toujours courir et nager dans le ciel pour rattraper les baleines qui s'envolent. Sa mère était une fidèle de mon ordre. Et dans le ciel épicé de l'Inde, la nuit, elle a été très souvent à mes côtés, mon amie et ma confidente. Mais elle était mortelle et mourut d'avoir 7 ans. Par amour pour elle, j'élève son petit garçon. Par amour pour elle, je ne m'en séparerai pas. Combien de temps as-tu l'intention de séjourner dans ce bois? Peut-être jusqu'après le mariage de Thésée. Si tu veux gentiment entrer dans nos rondes et assister à nos ébats au clair de lune, viens avec nous. Donne-moi ce garçon, et je viens avec toi. Même pas pour tout ton royaume magique. Exit! Exit, les filles! Hein? Qu'est-ce qu'elle a dit? Elle a dit de t'exciter un peu. On se casse! J'ai de la moutarde aux pieds. On est... C'est ça! Va-t'en! Tu ne sortiras pas de cette forêt sans que je ne t'ai fait payer cruellement cette humiliation. Vengeance! Vengeance! Mon gentil Puck! Viens par ici. Est-ce que tu te rappelles cette fois où j'ai entendu une sirène monter sur un dauphin, murmurer son chant d'un souffle si doux et harmonieux que certaines étoiles ont dévié follement de leur trajectoire pour entendre la chanson de la sirène? Je me rappelle! Je me rappelle! À ce moment-là, j'ai vu. Toi, tu ne pouvais pas le voir. Cupidon, tout en armes. Il a pris pour cible une superbe vestale qui trônait à l'Occident et a décoché sa flèche d'amour. J'ai pu voir le dard enflammé. Non, du jeune Cupidon s'éteindre sur une petite fleur d'Occident. Auparavant, blanche comme le lait. Et après cela, rougie par la blessure de l'amour. Les jeunes filles la nomment pensée d'amour. Va me chercher cette fleur. Le jus qui en est extrait, déposé sur des paupières endormies, rendra tout homme ou toute femme, fou ou folle de désir pour la première chose vivante aperçue à son réveil. Va me chercher cette plante et reviens ici. J'enroulerai une ceinture autour de la terre en 40 minutes. Allez, yahoo! Une fois que j'aurai ce suc, j'en ferai gicler la liqueur sur les paupières de Titania. La première créature qu'elle verra au réveil, qu'il s'agisse d'un ouistiti lubrique ou d'un babouin agressif, elle la poursuivra avec toute l'ardeur de la passion. Et avant de délivrer sa vue de cet envoûtement,
je lui ferai me livrer son petit page. Mais qui vient par ici? Démétrius! Lâche-moi! Démétrius, je t'en supplie! Laisse-moi, je te dis! Je ne t'aime pas, donc ne me poursuis pas! Allez, tire-toi et arrête de me suivre! Où sont Lysandre et la belle Herméa? Je veux tuer l'un, l'autre me tue. Tu m'attires, aimant au cœur de pierre. Abandonne ton pouvoir d'attraction et je n'aurai plus le pouvoir de te suivre. Est-ce que je cherche à te plaire? Est-ce que je parle gentiment? Est-ce que je ne suis pas plutôt en train de te dire que je ne t'aime pas et que je ne t'aimerai jamais? Et pour ça, moi, je t'aime davantage. Je suis ton épagnole. Et Démétrius, plus tu me battras, plus je me frotterai à toi. Repousse-moi, frappe-moi, néglige-moi, abandonne-moi. Quelle place plus basse puis-je espérer dans ton amour que celle d'être traité par toi comme un chien? N'excite pas trop la haine que j'ai pour toi, car j'ai la nausée dès que je te vois. Et moi j'ai la nausée dès que je ne te vois plus. Tu mets dangereusement ta pudeur en jeu, en livrant ta personne aux mains d'un homme qui ne t'aime pas, et en confiant aux opportunités de la nuit et aux sales tentations d'un lieu désert le précieux trésor de ta virginité. Il ne fait pas nuit quand je vois ton visage. Et comment pourrait-on prétendre que je suis seule quand le monde entier est ici et qu'il me regarde? Je ne veux plus débattre avec toi. Laisse-moi seul. Ou alors, si tu me suis, tu peux être sûr que je te ferai subir dans ce bois les derniers outrages. Hélas, au temple, à la ville, au champ, partout tu m'humilies. Honte à toi, Démétrius, tes insultes répandent le scandale sur mon sexe. Nous n'avons pas le pouvoir de nous battre par amour comme font les hommes. Notre destin est d'être courtisés. Je te suivrai et je ferai de l'enfer un paradis en mourant de la main que j'aime si fort. Va sans peur, nymphe. Avant qu'il ait quitté ce bois, c'est toi qui le fuiras. Et lui, on le verra courir après ton amour. Bienvenue, vagabond. As-tu la fleur? La voilà. Oh. Prends-en un peu et va dans les bois alentours chercher une Athénienne atteinte par l'amour pour un jeune arrogant. Frotte ses yeux, mais veille que la chose qu'il voit en sortant du sommeil soit cette femme-là. Cet homme a un costume que tu reconnaîtras, qui est à la coutume athénienne. Attention! Fais qu'en quittant sa nuit, il se montre plus fou d'elle qu'elle de lui. Et viens me retrouver au premier chant du coq. Qu'est-ce que Ai, d'où ils sont? Chando. Salai, sodou, d'où ils sont? Go! Et la chanson des fées pour m'endormir. Et puis où au travail? Tandis que je me repose.
Ô matin du monde, réveille-toi quand sera près de toi une chose immonde. Cher amour, tu es épuisé. À force dans ce bois d'errer. Et pour te dire maintenant toute la vérité, j'ai perdu la route. Attendons le retour réconfortant du jour. Lysandre, qu'il en soit ainsi. Un seul gazon peut servir d'oreiller aux deux. Un seul cœur, un seul lit, deux corps, un seul aveu. Non, cher Lysandre. Allons, s'il te plaît, mon chéri. Va te coucher plus loin. Pas si près cette nuit. Ah, saisis bien mon cœur, toute mon innocence. Dans le débat d'amour, l'amour seul dit le sens. Je veux dire que ton cœur est uni au mien, si bien que de deux cœurs, nous ne faisons plus qu'un. Par une unique foi, deux poitrines enchaînées, cela fait deux poitrines et une vérité. Lysandre s'est joué très joliment sur les mots. Que soient maudites mes manières et ma fierté si Hermia a jamais voulu dire que Lysandre mentait. Mais, mon tendre ami, au nom de la pudeur et de la courtoisie, pousse-toi un peu. Selon les règles de l'humaine pudeur. Et bonne nuit. Que ton amour à jamais ne varie jusqu'à la fin de ta douce vie. Que ma vie s'achève quand s'achèvera ma fidélité. J'ai couru partout. Mes d'Athéniens, au bout, je n'ai pas trouvé la queue d'un. Sur les yeux de qui tester tout l'empire de la petite fleur. Nuit et silence. Mais qui est là? Son costume est à la mode d'Athènes. Ce costume est à la mode d'Athènes. C'est lui, là, celui dont mon maître a dit qu'il n'avait que mépris pour la jeune Athénienne. Et la fille est là, dans un lourd sommeil. Âme jolie, qui n'a pas dû oser coucher près de ce sans-amour, sac à courgettes. Je vais essorer sur tes yeux tout le pouvoir qu'a la magie d'agir. Et à ton réveil, que l'amour t'obsède, bannissant à jamais de tes yeux le sommeil. Quand je serai loin, réveille-toi donc. Moi, je rejoins mon Oméron. Arrête-toi! Même pour me tuer, tendre Démétrius. Je t'en conjure, casse-toi et arrête de me harceler. Oh, tu voudrais me laisser seule? Dans le noir? Ne fais pas ça! Reste. Tes risques et périls, moi, je m'en vais. Je suis à bout de souffle après cette poursuite de folie. Mais qui est là? Lysandre! Lysandre sur le sol! Mort ou endormi, je ne vois ni sang ni blessure. Lysandre, cher ami, si tu vis, réveille-toi.
et je me lancerai à travers les flammes pour toi, mon amour. Translucide Helena. Où est Démétrius? Oh, jamais un mot n'a été mieux fait que cet ignoble nom pour aller périr sur mon épée. Ne dis pas ça, Lysandre. Qu'importe qu'il aime ton Hermia, Hermia t'aime toujours, alors sois satisfait. Satisfait par Hermia? Non, ce n'est pas Hermia. C'est Helena que j'aime. Ah, les choses dans leur croissance ne sont pas mûres avant leur saison. Ainsi, moi, dans ma jeunesse, je n'étais pas mûr pour la raison. Mais comme aujourd'hui, j'atteins le point culminant de la sagesse humaine, la raison devient le majordome de mon désir et m'introduit auprès de tes yeux où je parcours toute l'histoire d'amour couchée dans le livre d'amour le plus précieux. Ah! Ce n'est pas assez. Ce n'est pas encore assez, petit jeune homme, que je n'ai jamais pu, non, ni que je ne pourrai jamais obtenir un tendre regard de la part de Démétrius. Il faut encore que tu viennes narguer ma nullité. Force m'est d'avouer que je vous prenais pour un plus authentique gentilhomme. Oh, dire qu'une femme repoussée par un homme doit être encore insultée à cause de cela. Elle n'a pas vu Hermia. Hermia. Reste ici à dormir et fais en sorte de ne plus jamais t'approcher de Lysandre. Et vous, toutes mes forces, consacrez votre amour et toute votre puissance à honorer Helena. Au secours, Lysandre, au secours! Arrache ce serpent qui rampe sur ma poitrine! Ah! Lysandre? Lysandre? Hélas, pas un son, pas un mot. Où est-il? Parle! Pour tout l'amour du monde! J'ai peur. Un, dos, tres, un pasito para mi María. Un, dos, tres, un pasito para Yeppe. Un, dos, tres, Yeppe. Un, dos, tres. Attends! Pardon. Toute notre compagnie est au complet. File! C'est moi, Phil. Pite! Phil! Flûte! Oh, flûte! Pite! Toute notre compagnie est au complet. Au petit poil. Voilà un endroit à merveille pour notre répétition. Ce buisson de métrine, il va nous faire une coulisse. Et on va jouer avec les gestes et tout, comme on fera devant le duc. Bête, Oui, papa. il y a des choses dans cette comédie de Pyrame et Thisbé qui ne plairont jamais. D'abord, Pyrame, il doit tirer une épée pour se tuer. Tire! Chose que les dames, elles ne peuvent endurer. Qu'est-ce que vous répondez à ça? Je pense qu'il vaut mieux enlever la tuerie, tout compte fait. Pas question! Écrivez-moi un prologue qu'il ait l'air de dire comme ça qu'on ne fera pas de mal avec nos épées. Et que Pyrame, il n'est pas mort pour de vrai. Hein? Et pour les ravigorer encore plus, dites-leur que moi, Pyrame, je suis pas Pyrame! Non! Mais je suis pelote. Bon, on aura un prologue comme ça. Mais les dames, elles vont pas avoir peur du lion. Marie-Mère! Il faut qu'il y ait un autre prologue pour dire que ce n'est pas un lion pour de vrai. Pas question! Vous devez le nommer par son nom. Et qu'on voit sa figure à travers le trou du cou du lion. Et lui, là, il doit parler là du derrière, et il doit dire comme ça.
Mais mesdames, mais non, j'ai mieux. Salut les filles, c'est moi le beau-fils. Mais c'est moi qui fais le lion. Scrogneux, ça sera moins bon. Salut les filles, je ne suis que Queens. Oh, n'ayez pas peur du loup. Oh, du lion. Nom d'un chien, j'en suis pas moine. Et tu rajoutes s'il vous plaît pour être poli. Pas. On aura un prologue et on fera comme ça. Mais il y a 2 choses difficiles. C'est-à-dire, tout d'abord, il faut faire venir le clair de lune dans la salle. Parce que Pyram et Thisbé, c'est au clair de lune qu'ils se rencontrent. Mais la lune, elle sera là le soir où on joue. Un calendrier, trouvez-moi le clair de lune. Ouais. Trouvez-moi un clair de lune. Mon royaume pour la lune. Non! Il faut présentifier la personne du clair de lune. On est acteur ou on ne l'est pas. Bon, passons au second point. Il nous faut un mur. Parce que Pyram et Thisbé, c'est par la fonte d'un mur qu'ils se parlaient. On pourra jamais apporter un mur. Quelqu'un devra présentifier le mur. On est acteur ou on l'est pas. Bon. Ya! Répétons! Ta gueule! Pyram, vous commencez. Quand vous aurez dit tout votre réplique, vous entrerez dans ce fourré, et ainsi de suite, chacun son tour, suivant sa réplique. Quel rustre braille donc près du berceau de la reine des fées du théâtre. Je vais mettre mon grain de sel dans leur mise en scène. Pyram, parlez. Thisbé, avancez-vous. Thisbé, l'odieuse fleur sensible. Odorante. Thisbé, l'odorante, dorante, fleur sensible. Ainsi ton haleine, mes voix des voix, reste ici mon pigeon. Dans un moment, je réparerai trop rien. Sors. Non, pas toi. Toi, reste. Moi? Non, toi, sors. Non, mais pas toi. Toi, reste. Tu finis ton tour et tu sors. Pathétique. Je dois parler là? Dame, oui, vous devez parler là. Il est juste allé voir un bruit qu'il a entendu. Irradieux Pyram, au teint plus blanc que suif, plus rouge que la rose au buisson triomphal, beau jubéna, barbu, et non moins joli juif, plus vrai que le plus vrai, quoique plus fort, cheval. Retrouvons-nous Pyram, au tombeau de Nunuche. De Ninus? Mais vous ne devez pas dire ça maintenant. Vous dites tout votre texte d'une traite, réplique et tout. Le théâtre, l'ami, c'est je te parle, tu me réponds. Pyram, revenez. Votre réplique est passée, nous sommes rendus à... Quoique très fort, cheval. Reprenez. Val. Au secours! Au secours! Pourquoi est-ce qu'il décampe? Quel arrière! C'est inentendu pas eux pour le porteur. Au secours! Si j'étais beau, Thisbé, je serais ton tourteau. Oh Pelote, qu'est-ce que je vois là sur toi? T'as vu ta tête à toi? Jarny, Pelote, Jarny, tu es muet! Voilà en troupe. C'est pour me faire tourner bourrique. Pour m'effrayer s'ils peuvent. Mais je ne bougerai pas d'ici. Et même pas peur. Je vais chanter.
Vous m'avez appris la danse, joli petit bois. Pour qu'on vous aime, je pense, et je vous aime déjà. Et si vous aimez bien ma danse, et si vous aimez mon pas, on pourra danser, je pense, aussi longtemps qu'on voudra. La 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 la. Je t'en supplie, gentil mortel, chante encore. Mon oreille est tout énamourée par la musique de ta voix. Et mon œil, de la même façon, est captivé par les formes de ton corps. L'effet puissant de tes beautés me force, dès le premier regard, à te dire, à te jurer que je t'aime. Il me semble, madame, que vous avez un peu de raison de dire ça. Même s'il faut reconnaître, pour dire la vérité, que la raison et l'amour ne font pas bon ménage par les temps qui courent. Tu es aussi intelligent que tu es beau. Pas plus que ça. Mais si j'avais un peu d'esprit pour sortir de ce bois, cela me suffirait pour le moment. N'aie plus le désir de t'échapper de ce bois. Que tu le veuilles ou non, tu resteras chez moi. Je ne fais pas partie du commun des mortels. Et je t'aime. Je te purgerai de ta matière charnelle et tu t'envoleras comme un corps spirituel. Tu auras des abricots et de la gelée de groseille. Allez, come on in my boudoir de verdure. La lune, je crois, nous regarde d'un œil humide. Une troupe d'idiots, de grossiers personnages, s'était réunis pour répéter du théâtre. Toute notre compagnie est complète. Le plus épais crétin. Ah, te voilà, Ouestiti. Dis-moi, mon ange, t'es-tu bien amusé cette nuit? S'était réunis pour répéter du théâtre et le représenter aux noces de Thésée. Le plus épais crétin parmi ces arriérés qui pirates incarnés, dans leur distraction, quitta la scène, puis entra dans un buisson. Je saisis l'occasion pour fixer sur sa tête celle d'un âne, alors que les autres répètent, hein? Et ainsi affublé, mon comique rapplique vers sa tendre tisbée pour dire sa réplique. Ainsi, à sa vue, tous ses compagnons s'enfuient. Quand je frappe le sol, ils disparaissent. Et crient, je les ai menés dans l'épouvante atterrés et laissé là mon doux pirat me transformer. Quand, à ce moment-là, c'est un vrai coup de peau, Titania se réveille. Ah! Et elle m'a bourricot. Ça tombe encore mieux que je l'imaginais. Mais as-tu mouillé les yeux de l'Athénien? Ça aussi, c'est réglé. Je ne l'ai surpris dormant. Et la fille d'Athènes a l'idée, à côté. Je pars. C'est l'Athénien. C'est bien la fille, mais ce n'est pas l'homme. Oh, pourquoi repousser celui qui vous aime tant? Car tu m'as donné, j'en ai peur, des raisons de te maudire. Si tu as assassiné Lysandre pendant son sommeil et que tu baignes dans le sang jusqu'au cou, alors plonge dans l'abîme.
toi aussi. Cet air si macabre, si sinistre, c'est forcément la tête d'un assassin. C'est forcément la tête d'un assassiné. Et c'est ce que je suis. Le cœur transpercé par ton impitoyable cruauté. Quel rapport avec mon Lysandre? Où est-il? Oh, cher Démétrius, est-ce que tu vas me le donner? Je donnerai plutôt sa carcasse à mes chiens. Tire-toi, chien! Tu dépenses ta passion dans une fureur sans objet. Je ne suis pas coupable d'avoir versé le sang de Lysandre. Et d'ailleurs, il n'est pas mort pour autant que je sache. Alors, je t'en prie, dis-moi qu'il va bien. Et si je le pouvais, Le privilège de ne plus me revoir. Sur ce, je prends congé de ton exécrable présence. Inutile de vouloir la suivre dans ses sauvages dispositions. Je vais, pendant un temps, rester ici. Oh merde. Hein? Ainsi, le poids du chagrin s'alourdit de la dette que le sommeil en faillite doit encore lui régler. Oh putain, merde! Langage! Qu'est-ce que tu as fait? Tu t'es complètement planté. C'est la volonté du destin. Pour un homme qui tient parole, il y en a près d'1 million qui y manquent. Annulant serment sur serment. File plus vite que le vent à travers le bois et débrouille-toi pour me retrouver Héléna d'Athènes. Trouve un artifice pour l'amener ici. Je vais charmer les yeux de celui-ci avant qu'elle apparaisse. Je pars! Je pars! Regarde comme je pars! Swifter than a row from the Tartar go, throw. Go! Go! Quand tu sortiras du sommeil, juste à l'instant de ton réveil, qu'un grand et fol amour t'enlace envers la première qui passe. Buck, viens ici! Ah, mon Aimez-toi. capitaine de la forêt féerique. Héléna est là, à portée de main. Et le jeune homme, mal aiguillé par mes soins, plaide pour obtenir le salaire de la mort. Mets-toi à l'écart. Le bruit qu'ils vont faire va provoquer le réveil de Démétrius. La scène promet d'être épique. C'est ce qui me plaît le plus quand tout est cul par-dessus tête. Pourquoi pensez-vous que je vous fais la cour par mépris? Le mépris et la dérision ne passent jamais par les larmes. Et regardez! Quand je vous jure mon amour, je pleure. Ces promesses solennelles appartiennent à Hermia, et tu veux l'abandonner? Fais un serment avec un serment, et ce serment ne pèse plus rien. Tes protestations d'amour fidèle, posées sur 2 plateaux, pèseront autant, aussi volages que des ragots. Je n'avais pas ma raison quand je me suis engagé envers elle. Pas plus à mon sens maintenant que tu la quittes. Démétrius l'aime et il ne t'aime pas. Oh, Hélène, déesse, nymphe, idéale, divine. Oh, infamie! Oh, enfer!
êtes mis d'accord pour vous divertir. Vous ne pouvez pas me haïr sans en plus être complice pour m'humilier. Tu es sans cœur, Démétrius. Et du cœur, puisque tu aimes Hermia, je te cède ma place. À ton tour, cède-moi la tienne. Lysandre, garde ton Hermia, je n'en veux pas. Si je l'ai aimé un jour, tout cet amour s'est envolé. Mon cœur est retourné dans son foyer, chez Helena. Helena, ça n'est pas vrai! Ne calomnie pas la fidélité dont tu ignores tout. Tiens, regarde qui vient. Ton amour! La voilà, ta chérie. Oh, Lysandre, pourquoi m'as-tu quitté de façon si brutale? Pourquoi me cherches-tu? Tu n'étais pas capable de comprendre que c'est la haine que je te porte qui m'avait fait abandonner ainsi? Tu ne penses pas ce que tu dis. Ce n'est pas possible. Et voilà, elle fait partie de la compagnie. Je vois bien maintenant qu'ils se sont mis d'accord tous les trois à seule fin de me ridiculiser. Injurieuse Hermia. L'amitié des jours d'école, l'innocence de l'enfance, les heures que nous avons passées ensemble, tout en insultant le temps pas pressé de nous séparer. Oh, tout cela est-il donc oublié? Tu veux déchirer notre ancestral amour pour te rallier à deux hommes dans l'humiliation de ta pauvre amie? Je suis abasourdie. Je ne me moque pas de toi. C'est plutôt toi, on dirait, qui te moque de moi. N'est-ce pas toi qui a incité Lysandre et ton autre amant Démétrius, qui il y a un quart d'heure encore me chassait à coups de pied, à me poursuivre avec pour mission de m'appeler nymphe divine, unique, céleste et précieuse? Si je ne suis pas aussi favorisée que toi, et je suis la plus misérable, celle qui aime sans être aimée, cela devrait t'amener à compatir plutôt qu'à te moquer. Je ne comprends pas ce que tu veux dire par là. C'est cela, continue. Joue l'air navré. Fais-moi des grimaces dès que j'ai le dos tourné. Faites-vous des clins d'œil. Poussez la fée de malaise, entrez jusqu'au bout. Faites-moi d'argent de pain. Reste, Helena! Mon amour, la vie, mon âme. Superbe interprétation. Lysandre, ne te moque pas d'elle. Et si tu ne peux pas la contraindre, je peux toujours te persuader. Tu ne peux pas plus me contraindre qu'elle ne peut me persuader. Helena, je t'aime. Sur ma vie, je t'aime. Et je dis que je t'aime plus qu'il ne pourra jamais t'aimer. Si tu dis cela, sortons! Éprouve-le! Tout de suite! Viens! Lysandre, à quoi arrive tout ceci? Ah, va-t'en, éthiopienne! Non, non, il fait semblant de se dégager. Gueule comme si tu voulais venir. Oh, m'apprivoiser! Bas les pattes, espèce de chatte! Sale teigne! Lâche-moi la grappe, chose répugnante! Fous le camp! Tartare basané! Fous le camp! Tu ne plaisantes pas. Bien sûr que si, et toi aussi d'ailleurs. Démétrius! Je vais tenir ma parole envers toi. Je n'ai pas confiance dans ta parole, et je constate qu'une main d'une insigne faiblesse suffit à te retenir. Il faudrait que je la blesse, que je la frappe, que je la tue jusqu'à la mort. Je la hais, d'accord, mais je ne lui ferai pas de mal. Peux-tu me faire un mal plus grand que de me haïr? Me haïr? Pourquoi? Est-ce que je ne suis pas Hermia? Est-ce que tu n'es pas Lysandre? Je suis pourtant aussi belle maintenant que je l'étais tout à l'heure. N'aie pas d'espoir. Ne te pose pas de questions. N'aie aucun doute. Sois-en sûre et certaine. Rien n'est plus vrai. Ça n'est pas une plaisanterie. Je te hais. Et j'aime Helena.
Arnaqueuse, cancer du bonheur, voleuse d'amants, pas extraordinaire vraiment, petite marionnette, comédienne. Marionnette, ah d'accord, c'est à ça qu'on joue, je comprends maintenant. Mais je ne suis pas encore assez petite pour que mes ongles ne puissent pas grimper jusqu'à ses yeux. Allez, je vous en supplie, messieurs, même si je peux vous moquer de moi, ne la laissez pas me frapper. Ne t'inquiète pas, Elena, elle ne peut pas te faire de mal. Non, monsieur, elle ne peut pas, en effet, même si tu prends son parti. Elle est féroce, laissez-la moi. Casse-toi, Naboth. Micro-organisme, fait en poil à gratter, grain de chapelet, cupule de gland. Tu te donnes bien trop de mal pour une qui se fout bien de toi et de tes services. Suis-moi si tu l'oses. Te suivre, pas question, je viens en même temps que Toi, ma chérie, tout ce foutoir est de ta faute. Non, ne t'en vas pas. Ah, tes mains sont peut-être plus rapides dans la bagarre, mais mes jambes sont plus longues pour me sauver. Tu te trompes systématiquement. À moins que tu ne commettes tes âneries volontairement. Je te jure, roi de l'illusion, je me suis trompé. Ne m'as-tu pas dit que je reconnaîtrais l'homme grâce aux vêtements d'Athènes qu'il porterait? Jusqu'ici, j'ai accompli ma mission de façon irréprochable. Et jusqu'ici, je suis ravi du tour pris par les événements. Tu as vu que ces amants cherchent une place pour se battre. Va donc sur le champ, recouvrir le firmament étoilé d'un lourd brouillard et égarer ces deux rivaux énervés, de sorte que l'un ne puisse plus croiser le chemin de l'autre. Une fois, tu moduleras ta voix sur les accents de Lysandre pour exciter Démétrius. C'est pas terrible. Une autre fois, tu provoqueras l'autre comme si tu étais Démétrius. C'est pire. Manipule-les sans qu'ils ne puissent jamais se voir l'un l'autre, et ainsi jusqu'à ce que le sommeil, image de la mort aux semelles de plomb et aux ailes de vampire, s'étende sur leur front. Puck. Puck! Alors, presse cette herbe sur les yeux de Lysandre. Son essence a la propriété vertueuse d'annuler toute illusion trompeuse. Quand ils se réveilleront, toute cette comédie leur paraîtra un songe. Pendant que tu remplis ta mission, je vais auprès de ma reine lui demander l'enfant volé, et je délivrerai ses yeux envoûtés de la vue du monstre, et tout sera en paix. Monseigneur des fées, il faut se presser. Tous les esprits damnés qui ont leur tombe au carrefour des routes ou au fond des fleuves sont déjà retournés à leur lit grouillant de verre, de crainte que le jour ne soit spectateur de leur honteuse misère. Ah! Ah! Tiens, en voilà un. Où es-tu, vaniteux Démétrius? Ici, racaille. Où es-tu? Lysandre! Grondé! Foireux! Tu t'es enfui! Espèce de dégonflé! Tu la ramènes devant les étoiles? Viens, morveux, que je te donne la fessée! C'est ça, ouais! Tu es là! Suis ma voix! Quand je cours là où il crie, il est déjà parti! Je me suis foutu dans un trou creux et sombre. Je vais me reposer. Ouh, péteux, pourquoi tu ne viens pas?
Tu te fous de moi? Je suis là. Si jamais je revois ta face à la lumière! Oh, je suis épuisé et contraint de me reposer sur ce lit froid. Oh, longue nuit pénible. Fais défiler tes heures et que brille à l'Orient le réconfort du jour. Et toi, sommeil, qui parfois ferme l'œil du tourment, fais que j'oublie pour un temps ma propre compagnie. Seulement 3? Allez, une autre! Elle arrive, l'air sombre et bougon. Cupidon est un type infâme qui se joue de l'amour des femmes et leur fait perdre la raison. Trempé par la rosée, écorché par les ronces, mon pied ne peut plus suivre le pas de mon désir. Oh, Dieu, sauvez mon amour, disons. Et ils vécurent heureux, longtemps très vieux, plein d'enfants. Timelou lamelou pampan, timela padi lamelou coco tout la baya. 3 actes sont passés. Viens t'asseoir sur ce lit de fleurs, que je baise tes belles et grandes oreilles, mon tendre bonheur. Oh oui, gratte-moi son bras. Veux-tu écouter un peu de musique, mon amour adoré? Oui, j'ai l'oreille intégrale. Envoie la musique, ça va bouger. Ou disons plutôt, oreille adorée. Qu'est-ce qui te ferait plaisir à manger? Franchement, je mâcherais bien ton bon foin d'avoine. Je crois que je ressens le désir intense et énorme de bouffer une botte de foin. Oh oui, comme je t'aime, je t'adore encore, my love! Je commence à prendre en pitié son obsession délirante. Après l'avoir accablé à plaisir de mes sarcasmes, je lui ai demandé son enfant volé qu'elle m'a aussitôt accordé. Et maintenant que j'ai le garçon, je vais libérer la reine des fées. Et maintenant, ma Titania, réveille-toi. Ma reine aimée. Mon Oberon, j'ai eu de ces visions. Il me semblait que j'étais amoureuse d'un âne. Ton amour est couché là. Oh, my dear, goodness, I totally freak out. Yes, you fricote, you fricote. Comment est-ce arrivé? Oh, comme mes yeux trouvent maintenant son visage repoussant. Silence un instant. À leur éveil, ils ne se rappelleront les accidents de cette nuit que comme l'agitation forcenée d'un rêve. Maintenant, quand tu te réveilleras, tu reverras avec tes yeux de demeurer. Roi des fées, écoute au loin. J'entends chanter l'alouette du matin. Alors, ma reine, en silence et sans bruit, allons plonger dans l'ombre de la nuit.
Et pendant notre vol, tu me diras les détails de la nuit. Voilà l'avant-garde du jour. Mon amour va pouvoir entendre la musique de mes chiens. Ah bah non, on n'a pas le temps. Mes chiens sont tous issus de la race spartiate. Même grande babine, même robe sable. Mais non, c'est coupé, ça. Leurs oreilles pendantes balayent la rosée du matin. Les genoux, la peau du cou, mais les gorges, accordées comme les cloches d'un carillon, chacune un ton au-dessous de l'autre. Jamais une meute à la clameur plus musicale ne fut rassemblée, ni excitée par les corps. Ah, Égée! Ne sommes-nous pas le jour où Hermia doit donner une réponse sur son choix? C'est aujourd'hui, monseigneur. Allez dire au régisseur de les réveiller, au son du corps. Florent! C'est pas moi, je fais la lumière, moi. Sarah! Bonjour, la famille. La Saint-Valentin est passée. Est-ce que les oiseaux des mois se mettent à s'accoupler en cette saison? Pardon, monseigneur. Mais je vous en prie. Comment est apparue dans le monde cette merveilleuse concorde, où la haine est si éloignée de toute méfiance qu'elle dort à côté de la haine sans craindre de provoquer la guerre? Monseigneur, je suis venu en ce lieu avec Hermia. Notre intention était de nous enfuir d'Athènes pour pouvoir, hors de portée des menaces de la loi athénienne... Assez! Assez, monseigneur. Vous en avez assez entendu. Je réclame la loi sur sa tête. Il voulait fuir. Il voulait nous déposséder, Démétrius, vous et moi. Vous de votre femme, moi de mon consentement. Mais, monseigneur, j'ignore par quel pouvoir, car il a fallu forcément l'intervention d'un pouvoir. Mon amour pour Hermia a fondu comme la neige et m'apparaît maintenant comme la réminiscence d'une babiole dont j'avais été entiché dans l'enfance. Et tout l'objet et le plaisir de mon regard, c'est la seule et l'unique Héléna. Le reste de l'histoire, on l'entendra plus tard. Égée, je vais imposer ma décision à la vôtre. Car au temple tout à l'heure, en même temps que nous, ces couples seront unis pour l'éternité. Et puisque maintenant la matinée est quelque peu usagée, et qu'il nous reste encore un acte entier, nous allons remettre à plus tard la chasse que nous avions prévue. Oui, on n'a pas le temps. Égée, je te sens chafouin de ma décision de ne pas avoir accordé la main de ta fille à Démétrius. Mon prince, j'ai du mal à comprendre que vous bafouilliez, que vous bafouillassiez, que vous bafouez la loi d'Athènes et que vous n'aviez pu ordonner la condamnation d'Hermia. Tu devrais te réjouir d'avoir un prince pétri d'humanité. Non! Que voudrais-tu pour adoucir ma déception? De l'or? Oh non! Beaucoup d'or. Non! Un énorme tas d'or. Non! Oui, peut-être. Mais ce n'est pas pour l'or. L'or peut-il combler l'abîme d'une cruelle déception? Pourrait-il me faire oublier mes convictions profondes sur la loi d'Athènes? Je le crois. Il en faudrait beaucoup. Je le puis. Si j'acceptais, ce serait pour que ma fille chérie ne m'angoisse de rien. Mais ne voulais-tu pas envoyer ta fille à la potence? Mon prince, au contact de votre grande sagesse, mon esprit s'est assagi, mon humeur s'est envolée, et le grand trou de ma déception pourrait peut-être effectivement se combler si vous m'ordonniez de le boucher avec la matière jaune dont vous parlez. L'or? Pardon? De l'or?
Eh bien... Tu veux parler d'or, oui ou non? Oui, monseigneur! La vie de courtisan n'est pas affaire mince lorsque l'on doit céder au désir de son prince. Parce que si un jour on mérite une statue, elle soit toute en or massif, et que mon arrière-train de Vénus Callipyge brille de tous ces feux de naufrageurs, pour ces armadas d'hommes vénaux. Viens, mon Hippolyta. Comme le monde se contorsionne bizarrement quelquefois. Nous sommes dans un cirque où le cercle de la piste atteint parfois une quadrature impossible. Allons chevaucher l'amour avant qu'il ne nous joue un mauvais tour. Il me semble que je vois ces choses avec les yeux qui louchent, comme quand tout paraît double. Tout comme moi, et je retrouve Démétrius, tel un bijou ramassé par terre. J'ai l'impression que nous dormons encore et que nous rêvons. Nous sommes réveillés. Suivons le duc et sur le chemin, nous nous raconterons nos songes. De l'or, monseigneur! De l'or, monseigneur! De l'or, monseigneur! Quand la réplique viendra, appelez-moi. Ma prochaine, c'est très gros Pyram. Flûte! Bête! Marie-mère, envolée de là me laissant endormi. J'ai eu une vision des plus rares. J'ai fait un rêve. Ça passerait l'engin de l'homme de dire ce que c'était que ce rêve. Je pensais que j'étais. Je pensais que j'étais. Je pensais que j'avais. Je vais dire à Pète de m'écrire une ballette sur ce rêve. Ça s'appellera le songe de pelote. Parce que c'est comme une pelote, sans fil ni fin. Et je la chanterai à la toute fin dernière de la pièce, devant le duc. Possiblement, pour faire plus gracieux, je la chanterai après avoir mouru. Mon personnage. Ah, je me regrette déjà. Toute notre compagnie est au complet. 1, 2, 3. Rien de possible. Pas un homme n'y a sur Athènes capable de décharger Pyram comme pelote. De tous les artisans d'Athènes, aucun n'a un engin comme lui. Mais si, moi. Oui, et c'est le mieux de figure aussi. C'est un vrai parangon pour la douceur de la voix. Un parangon, il faut dire un parangon. Un parangon. Dieu nous garde, c'est à rien qui faille. Oh, pauvre, pétulant, pelant. Où ils sont, ces petits gars? Où ils sont, ces braves cœurs? Pelote! Oh, le plus brave des jours! Toute notre compagnie est au complet. 1, 2, 3, 4. Toute notre compagnie est au complet. Messieurs, je suis pour discourir de prodige. Je vais vous dire tout comme ça s'est passé. On t'écoute, mon bon pelote. Pas un mot de moi. Tout ce que j'ai à vous dire, c'est qu'il y a du mariage dans l'air. Et que notre pièce est dans les préférés. Que Thisbé ait du linge propre,
et que celui qui joue le lion n'aille pas se rogner les ongles, vu qu'elles doivent ressortir pour les griffes du lion. Et mes très chers acteurs, ne mangez ni ail ni oignon, car on est pour parler d'un souffle enchanteur. Et je ne doute pas qu'on les entendra dire « C'est une comédie enchanteuse !» Et ya! L'imagination si inventive qu'ils saisissent beaucoup plus de choses que n'en concevra jamais la froide raison. Et lorsque l'imagination offre un corps et un aspect aux choses inconnues, la plume du poète les met en œuvre et attribue au rien, dans le vide, une habitation, une adresse, un patronyme. Voilà le jeu de ces braves gens. Lorsqu'ils veulent une bonne nouvelle, et la fabriquent. Et voilà les amoureux, la joie des bons amis. Que la joie et la fraîcheur des jours d'amour accompagnent toujours vos cœurs. Plus qu'à nous-mêmes, monseigneur, qu'elles vous suivent à vos promenades, à votre table, à votre lit. Allez! Et que passant de notre lit encore tout fumant, aux arbres de vos jardins secrets, cette joie ramifie sous le soleil de chaque aurore l'air ramure. Et que les ombres protectrices vous guident jusqu'au crépuscule. Et maintenant, quelle réjouissance avons-nous sur la main? N'y aurait-il pas de l'amusement théâtral afin de calmer les affres d'une heure de torture avant d'aller petit? Philostrate! Philostrate! Oh, rage! Oh, désespoir! Oh, vieillesse de lui! Philostrate! Je suis là, puissant Thésée. Et voici le programme des spectacles. La bataille contre les centaures, chantée par un eunuque athénien s'accompagnant à la harpe. Oui. Non, ça je l'ai déjà chanté à mon amour. La révolte des battantes saoules, déchirant la chair du chanteur de Thrace dans leur rage fanatique. C'est du réchauffé. C'était encore joué la dernière fois que je suis revenu de Thèbes triomphant. Les 9 muses se lamentant sur la mort de la culture décédée récemment dans la misère. Ce n'est pas très rigolo pour un mariage. Ah non alors. La courte et fastidieuse histoire de Pyrame et Thisbé, joyeuse tragédie courte et ennuyante. Qu'en pensez-vous, Philostrate? C'est une pièce, monseigneur, à peu près longue de 10 mots. Ce qui fait d'elle la pièce la plus brève de toutes celles que je connais. Mais elle est trop longue, monseigneur. Et de 10 mots, ce qui la rend en effet fastidieuse. Et pour ce qui est d'être tragique, elle est en cela que Pyrame se suicide. Et je dois vous dire, messieurs, mesdames, damoiseaux, damoiselles, et je dois vous dire que pendant les répétitions, j'ai pleuré plus d'une fois. Et pas seulement de chagrin. Qui sont ceux qui la jouent? Ce sont des hommes aux mains calleuses,
des artisans d'Athènes qui n'ont pas beaucoup de talent, mais qui, pour le soir de vos noces, ont voulu s'essayer au théâtre. Et nous allons l'entendre. Non, mon bon Seigneur. Je l'ai entendu de bout en bout. Ça n'est rien. Ça n'existe pas. À moins que vous trouviez à vous divertir de leurs efforts poussés à l'extrême, exercés dans de cruelles tortures pour vous servir. Je te dis que j'aime à entendre la simplicité. Mesdames, messieurs, prenez place. Je n'aime pas voir le dévouement périr au service du prince. Mais enfin, chérie douce, tu ne verras rien de tel. Mais il a dit que ses artisans n'y connaissaient rien. Ce sera d'autant plus aimable de notre part de les remercier de ce rien. Notre plaisir sera de prendre dans le bon sens ce qu'ils auront pris de travers. Et ce que le simple devoir accomplit mal, la noblesse du pouvoir, consiste à l'évaluer en fonction des capacités et non de la performance. Oh, c'est pas mal, ça. Ah oui, Mon prince, je trouve ta philosophie aussi sage que ton rôle l'exige. Et autant que ta main ne l'est pas quand elle me caresse. S'il plaît à son illustrissime, le prologue est prêt à être consommé. Qu'il approche. Étonnez-vous. Mais c'est la vérité. Tadam! Ce beau jeune homme. Ouais. Et Pyrame en personne. Ouais. La dame qui pitch. C'est Tisbé. Et elle, figure le mur qui mure les amants. Les malheureux, par sa fente, murmurent leurs mots d'amour secrètement. Au clair de la lune, au tombeau de Nana, c'est l'heure! Tadam! L'heure de jouer à Pyrame et Tisbé! Merveille! Je sens qu'on va se régaler, oui. C'est moi le mur. Et dans mon trou, les amants murmurent leur grand amour. Hey! Voilà Pyrame qui se présente au pied du mur. Silence! Ça va. Ô mur, ô doux, ô mignon mur, debout entre les terres de nos pères. Oh, montre-moi, ô doux et mignon mur, ta fente, que mon œil cligne à travers. Merci, bon mur, Jupin te vient en grâce. Mais que vois-je? Je ne vois pas Tisbé. Oh, vil mur, maudits soient tes moellons qui m'ont trompé. Le mur, me semble-t-il, étant doté de sens, devrait le maudire en retour. Mais non, du tout, madame. Qui m'ont trompé, c'est la réplicative. Là, je vais la guetter à travers le mur. Vous allez voir, ça va se faire juste comme je vous ai dit. Tiens, la voilà. Oh, mur, toi qui attends, oui, mes afflictions, que tu nous scies, moi et mon beau Pyrame. Je vois savoir. Je cours jusqu'à la fente.
Entanche de Tisbé le doux visage. Tisbou! C'est toi, Mamour? Oh, longue attente! C'est moi, Tamour, fidèle avec courage. Oh, baise-moi par le trou de ce nez. C'est un trou que je baise, et non tes lèvres pures. Retrouvons-nous tout bon de Minus. J'y serai, brûlée ou vive, j'y serai morte. Ouais. Et moi, le mur. Mon rôle fini là, et donc le mur, ayant fini, s'en va. C'est la pièce la plus idiote que j'ai jamais entendue. Les meilleurs dans son domaine ne sont que des illusions. Et les pires ne sont pas les pires si l'imagination pallie les manques. Ça doit être ton imagination alors, et pas la leur. Et là, je fais le lion. Mais c'est pas un lion. Ah bon? Bah c'est quoi? C'est un tigre. Une brave bête et attentionnée avec ça. Et là, je fais la lune. Ah, j'en ai marre. On peut changer? Le tombeau de Brutus. Où est Mamour? Alors, le lion, hein? Merci aux lunes, à la clarté civile. Oh putain, elle est où la lune? La v'là, la lune! Tes gracieux rayons d'or de tout leur feu me montreront Tisbé quand elle arrive. Mais quoi? Douleur? Tu vois mon cœur? Oh, ma mine est à moi. Titi au tout mon toit. Quoi? Ton manteau, plein de sang chaud. Nature, hélas, pourquoi fis-tu les lions? Puisqu'un vil lion a défleuré mamie, qui a, non, qui eut le plus mignon cœur, qui chérit, chauffit, charmit. L'arme tombée, sors ton épée. Tue ton pyrame au sein. Au sein gauche. Voilà. Mon cœur défaille. Meurs. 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 Voilà la plus belle. C'est sa passion qui va achever la pièce. J'espère qu'elle fera court. Chérie, tu dors? Quoi? Mamour, mort? Pyrame, oh, dresse-toi! Entre Pyrame et Tisbé, mon cœur balance. Qui est le meilleur? Lui comme homme, sauvez-nous. L'autre comme femme, sauve qui peut. Froid, tes 12 yeux sont froids. Ton front de lys, ton nez grenat. Tes yeux priment verts, tes yeux si verts. Plus un mot, langue. Viens, l'âme exsangue. Trouve-moi dans mon milieu. Aïe. Amis, salut. Tisbé n'est plus. Adieu, adieu, adieu. Il reste le clair de lune et le lion pour enterrer les morts. Et le mur? Mais non, du tout, madame. Le mur qui séparait leur père est tombé. Vous plaira-t-il d'entendre l'épilogue? Ah non! Pas d'épilogue, je vous en prie. Mais votre pièce n'a pas besoin d'excuses. Jamais d'excuses. Car quand les acteurs sont tous morts, il n'y a plus personne à accuser. Hélas,
si celui qui a écrit la pièce avait joué Pyrame et s'était pendu avec le porte-jartel de Teubé. Je suis pas Teubé. Si. Tisbé. Cela aurait été du tonnerre. D'ailleurs, ça l'a été vraiment remarquable. Jamais rien vu d'aussi chouette. Les amoureux, au lit! Au lit! Je crains que demain on ne prolonge la matinée au lit aussi longuement que nous aurons largement dépassé la nuit. Votre pièce, à la naïveté désarmante, a bien su tromper la marche traînante de la nuit. Tendres amis, au lit! Oui! Pendant 15 jours, nous allons célébrer cette motivation par des plaisirs nocturnes et des réjouissances nouvelles. Voilà l'heure où le lion rugit et où le loup hurle à la lune, où l'homme ronfle dans son lit, épuisé de gagner des thunes. Maintenant, plaisirs et mystères vont occuper cette maison. Avant que nous nous amusions, je viens balayer la poussière. Si nous, ombre, vous avons offensé, Pensez donc, et tout sera réparé. Qu'ici, vous avez juste sommeillé. Et ce sujet vain, Et son consistance n'étant qu'un songe de circonstance, Gentil public, Ne nous le reproche pas. Si tu nous pardonnes, on s'amendera. Sinon, dites que Puck est un menteur. Bonne nuit à tous. Ou à tout à l'heure. Si on est amis, frappez dans vos mains. Et nous deviendrons meilleurs des deux noms.